Hello, my dear friends. Once again, welcome back to this new video. My name is Louis D Sangma, and I am here to teach you English. Most of us used to face the problem. Guess what? I can understand English, but I can't speak. You may think that it is only you who is facing this problem. But on contrary, every one of us used to face the same problem. Even me, when I was a learner, I faced the same problem. What's the reason behind it, and what's the solution for it? Let's look at in this video. Ripengrang, angni da·sio a·bachengo agangimin gita an·ching sakgipinni English aganakode uia. Ua mande ta·rakeba aganbo, ka·sineba aganbo mo. Uni aganakode uia, indiba an·ching jensalo an·ching English aganatna am·a, je katta nang·o dongachim, je kattarang dongachim aro je grammar-rangko na·a ma·siachim, na·a aganatahaon, kimaming kattan nang·ni gisiko na·gipajawa mo. Iara maini a·sel ong·a? Maini a·sel? Ia a·selni gimin, iara maini a·sel dake ong·a, uni gimin anga na·songna da·o aganatgen, aro uni baksana iako an·ching mai dake ranta ka·genchim ong·a ong·ode gelna gita man·gen, ukoba anga na·songna skiatgen mo. Daiamna video-ko a·bachengoni bon·aona nibo, jerakode na·song ia tips-rangko ba ranta ka·aniko pangnan dakchringemingna na·song iako gelna gita man·gen aro na·songba English aganna gita man·gen mo. Daiamna iara maini a·sel ong·a, an·ching uko nina skanggipa. Ripengrang, an·ching poraichengaoni da·alona kingking English-ko poraia. English-chi explanation ka·ako man·baa mo. Da·o an·ching Garo Hills-ode maidakam, Garo Hills-ode an·ching chonaonin English subject-ko poraibaa mo. Maybe class 6-oni da·ode English subject-ko poraigipa ong·a. Indiba jerangan English medium-o poraia, uamangde chononin English-ko poraibaa. English-chi explanation ka·ako man·baa. English-chi exam-rangko sea. Uandake sebaa, knatimbaa, aro poraibaa. Apsan gimikan Garo Hills-ode uan class 6-oni, jemangan government school-o napachim class 6-onide gimikan English ki·taprarasa, English-chi segipa ki·taprarasa. A·chikkuchide class 5-onasan, A·chikkuchide segipa ong·aiaha mo. Indakemingna an·ching gimikan explanation ka·a, poraibaa, sebaa, uni giminsa an·chingara maia aganakode uina gita man·a. Maina an·ching English-kon poraibaa, English-kon knabaa, uni gimin an·ching aganakode uia. Aro iarangara mingsa jekai listening, knatima, aro poraia, aro sea. Iarangara maia, iara passive skills. Na·a sakgipinni aganako na·ara knaemina uko information nang·o chipanisa. Information chipanisa. Uni gimin iara bang·e rakja, rakenchimoba bang·e rakja mo. Knatimna an·ching bang·a bilko nangja, poraian nom·batgipa ong·aia, na·a reading poraina man·genchimode ian poraian nom·bata. Daiamna knatima on·tisa gisiko nange na·a knatimna nanga. Daiamna sea on·tisa rakkalbata. Indiomangba na·a agangenchimode produce ka·enga, na·a je information-ko man·achim uko na·ara name na·ara active ong·emna aganatna gita nanga. Aro mingsa knatimao, poraiao, seanio na·a chanchina gita man·a. Indiba aganmiting somoiode nang·ni chanchiani somoi dongja mo. Na·a chanchie donggenchimode, sakgipin nang·ni chanchie dongako senge dongna gita nanggen. Uni gimin an·ching chanchisokjani gimin an·chingara English-ko ta·rake agana gita man·ja ba aganakode ma·sia, aganna gita an·chingara direct agana gita on·tisa neng·nika mo. Anga na·songna iana tips-rangko on·atgen, mai dakode na·songara iako gelna gita man·gen aro English-ko aganbana gita man·gen mo. Daiamna ripengrang, anga na·songna iako aganatna gita namnika, skanggipa tips. Talk to yourself. Talk to yourself means-de na·a an·tangnan an·tang aganbo, an·tangming golpobo. Funny ong·e niknaba donga, na·a iako on·tisa comedy ong·e niknaba donga, aro anga paglama ine chanchinaba donga. Indiba anga nang·ko nang·ni ripengming re·angemna golpobo inode na·a nang·ni ripengming re·angemna golpogenma? Option bang·ja an·chingde. Sakgipinming golpoemina English-ko learning ka·ani option bang·ja. Maina an·chingni Garo Hills-ode A·chikko agangiparara aro gipin ku·sik jekai Bangal ku·sikrangko agangiparara. English agangipade bang·ja. Uni giminsa angaran a·sona aganenga. Nang·ni ripengrangming ia·angemina golpobo nemna aganjaenga. Indiba nang·ming an·tangming golpobo nemna aganenga. Maidake golpona gita man·gen? Skanggipa ripengrang, na·a maikoba dakna chanchion na·a an·tangni gisiko aganamo. Unon basakobade an·ching an·tangko an·tang agana. Uno maidake agana na·ara A·chikkochi agana. Ong·ama ong·ja? Nang·ni an·chingni mother tongue, an·chingni ku·sikchi an·ching agana. Indiba na·a uko change ka·na gita man·gen. A·chikkochi aganani palo na·a English-chi agana gita man·gen. English-chi agana gita man·gen. Ba saobarangde ian dake inner voice dongja. Ia an·chingni ning·o voice jeko man·achim ua voice dongja. Uarangnade aganatenga, na·song raken aganbo, raken aganbo, an·tangtangna aganbomo, an·tangtangna raken na·a aganbo, uan dakeba ong·aia. Aro na·sona best way-kode anga na·sona aganatenga. Maidake an·tangko practice ka·na gita man·gen, an·tangan an·tang. Na·a question-rangko ka·bo, an·tangkon question ka·bo. Ba question bang·e sebo, conversation question-rangko sebo. Indakemna, where do you live? Where are you from? What do you like? What are your hobbies? So, can you tell about yourself? Can you tell about your village? Who is your best friend? Ian dakgipa question-rangko na·a bang·e sebo, ua question-rangna na·a an·tangan aganchakbo. Unode na·ara talk to yourself ong·engaha. Ian skanggipa point, ripengrang, an·ching an·tangtangming golpona gita man·a. Aro iano anga na·songna best part-koba na·songna aganatenga. Na·song da·ode mobile donga. Ia mobile-o na·song an·tangtangni agangiparangko record ka·bo ba na·a mobile-o na·a bang·a question-rangko na·a video, selfie video tarie donna gita man·genbo. Question-rangko na·a tarie donbo, bang·e tarie donbo question-rangkomo. Una na·a selfie video-on na·a uko answer-rangko aganchakbo. Uko na·a edit ka·e nina gitaba man·gen aro nang·ni ku·rangko na·a knapilna gitaba man·gen. Skanggipa changode awkward ong·e nikgen an·tangni ku·rangko knana. Indiba ja·manode namaiaha, anga an·tangan dakachim video tarichengomo. Indiba da·ode name nikaiaha. Ian talk to yourself-na anga na·songna tips-ko on·ataha. Indakemna gnigipako anga na·songna da·o aganatna. Indakeming ripengrang gnigipa tips-de ian ong·a, talk to your mentor or tutor. Talk to your mentor or tutor nemna agangenchimode na·a nang·ko skigipaming golpobo. Maichi golpona nanggen, English-chi golpona gita nanggen. Ian na·songna namgipa option ong·a. Iako an·ching pangnan dakchringna man·genchimode bilongen nama. Indiba an·ching Garo Hills-ode English skigiparang bilongen komia mo. Donggenchimoba bilongen komia. Uni gimin bilongen man·dika aro offline ra·giparangde bang·ja. Uni giminsa an·ching bilongen neng·nikaniko man·a. Indiba anga iako aganenga ripengrang. Jean English, haida ua mande English skijanaba donga, English skijagenchimoba English man·naba dongamo. Ua mandeming na·a golpobo pangnan. Ua mande nang·ko haida correct ka·naba donga. Nang·ni gonggiangahaode, nang·ni man·jaode, mistake ka·ode, ua mande nang·ko correct ka·genmo. Uni giminsa an·ching mentor-kode nanga. Maina mentor gride ba tutor gride an·ching correct English-ko maidake aganenga, uko an·chingara ma·sijawamo. An·ching mistake ka·gen, an·chingni mistake ka·ao darangba correct ka·nagipa dongjawa. Uni giminsa an·chingara tutor aro mentor-kode nanga. Aro na·a pangnan ma·siamo, an·chingni teacher-rangmingde an·chingara free ong·e golpona gita man·a. Ua an·ching ha·gilsak dake mistake ka·genchimoba an·chingara maming kenani gri confident ong·emingna uming golpona gita man·gen. An·chingni confident level baribata maina teacher an·chingni gimik weakness-ko ma·sia, an·chingni neng·nikaniko ma·sia, angni English man·gijako ma·sia, angni mistake ka·na gong·gipako ma·sia. Uni gimin angni teacher angko mamingkoba injawa. Mo, nang·ni teacher nang·ko mamingkoba injawa. Uni giminsa an·chingara tutor ba mentor-ko nanga. Na·song tutor nanggenchimode ba mentor nanggenchimode angko contact ka·naba man·gen. Na·song angko angni online class-o na·song napna gitaba man·gen. Anga na·songna iano contact number-ko on·atenga. Na·song angna contact ka·bo. Na·song salo haida 15 minutes, 20 minutes dakemna golpona sikengenchim English-chi. Na·song English-chi golpona sikengenchimode na·song angna contact ka·bo. Indakemna ian paid service ong·a, paid service ong·ani gimin na·song angna contact ka·bo, anga na·songna detail-ko uiatgenmo. Indakemna tutor aro mentor-kode nangaia ripengrang, tutor, mentor gride an·ching on·tisa neng·nikkala skie ra·anio. Indakemna tips number 3-ko anga na·songna aganatgen ripengrang. Tips number 3-de write down before you speak. Write down before you speak-de ripengrang, nang·ni aganna skang na·a lekkao sebo nemna aganengamo. Lekkao sebo, nang·ni aganna skang na·a lekkao sena gita nanggen. Unode na·a basakobade an·ching tanggitik aganna nangahao, nang·ko tanggitik sing·ao na·a tanggitna chanchigitna man·jamo. Indiba na·a aganna skang na·a banobarang see dongenchimode ua topic-ni kri na·a chanchiemingna na·a aganatna gita man·gen. Anga na·songko aganjaenga iako, na·song pangnan, na·songni bachi jechi re·a uchi na·song exercise book-ko na·song ra·bite re·bo inemna aganjaenga ripengrang. Da·ode an·ching mobile phone, smartphone-rangko jakkalamo. Ianon an·ching ia notes-o dingtang dingtang apps donga, notes donga, aro dingtang dingtang apps dongamo, ia notes-oba an·ching see ra·na gita man·gen. So, na·a chanchina gita man·gen. Salo mai dakgipa question-rangko manderang ka·ronga. Mai dakgipa golpo ronggiparangko manderang golpo ronga. Uarangko chanchiemingna dingtangmancha ua topic-rangko na·a ra·emingna una na·a answer-rangko prepare ka·e donna gita man·gen. Nang·ni notes-o na·a haida na·a noko donggenchim ong·ode diary ge·sao na·a notes see donna gita man·gen. Notes see donna gita man·gen. Indiemingna na·a uno dongjagenchimode, uno sena sikjagenchimode, na·a mobile phone-oba sena gita man·gen. Na·song haida chanchinaba donga. Ia angko seede donkana, indiba mai topic-ni gimin anga see dongen. Sing·gipade ua dingtangko sing·gen, ua mande gipin dingtangko sing·gen, mande gipin dingtangko sing·gen, inemna agannaba dongamo. Iana na·songna best option-de na·song diary ge·sa ra·bo aro page dingtang dingtang dakemna na·song page ge·sao dingtang topic, page ge·sao dingtang topic. For example, skanggipa page-o na·a friendship-ni gimin senaba dongamo. Friendship. Okay, friendship-ni gimin na·a gimik list-ko na·a ka·e donna gita man·gnok. Friendship. I have a new friend. I have a small circle of friend. I have a big circle of close friends. Ian dake na·a dingtang dingtang sena gita man·gen. I don't have much friends because I am not sociable. Ian dakerang na·song sena gita man·gen mo. Indiemingna minggipin page-o na·song mobile phone-ni gimin sena man·a. Okay, what are my bad memories? What are my sweet memories? Ia dingtang dingtang dake page ge·prak, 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 ge·prak dake na·song dingtang dingtang dakemna sena gita man·gen ripengrang. Indiemingna ian write down before you speak-de ong·aha. Indiemingna da·o minggipin donga. Ian ong·a ripengrang practice mo. Practice-kode an·ching ka·na nangchongmota, ia gimikkon an·ching practice level-on re·baenga. Practice gride an·chingara English aganna gita man·jawa. Spoken-ode bilongen komigen. Sakgipinni aganakode ma·sigen, indiba na·a agana changja, maini a·sel, nang·ni practice dongjani gimin. Ian anga na·songna aganatenga, practice-kode an·ching ka·na nangchongmota, aro practice level-o anga na·songna aganataha, salo na·song minit 15, ba minit 10, ba minit 20-ko ra·e, saksan ong·oba na·song practice ka·bo, sakgni ong·oba na·song practice ka·bo. Maiko practice ka·na gita nanggen, aganako practice ka·na gita nanggen. Saksan ong·oba na·a aganako practice ka·na gita nanggen, sakgni ong·oba na·song aganako practice ka·na gita nanggen. Only conversation, only conversation ripengrang. Ia practice-ko ka·jaode, a·gilsak dakeba na·a vocabulary-koba man·bo, na·a grammar-koba man·bo, nang·ni ku·sik re·jawa, re·jawa, cheng·jawa mo. Chijroani example-ko na·songna anga on·atgen. Nang·ni ripeng aganataha, maidake chi jrona nanga ine bia aganataha. Okay, chi jronade na·a chi chi·angna gita nanggen, chi tukala chi·angemingna na·a jakko dike bao, dike mona nanggen, uchi uchi na·a jakko moatemna ja·akoba moatna nanggen. Indiemna unon na·a chi jrona man·gnok inemna nang·na aganataha. Na·a chi jrona changja, re·angbo, re·angemna chi chi na·a jroaniko skibo. Skanggipa changona man·genma? Man·jawa. English-ba ian apsan, theory-ko na·a man·emna, iako dike dakaha, dakaha, dakaha inemna na·a ma·sia mo. Indiba na·a jensalo practical level-ona re·anga, unode man·ja ripengrang. Theory ming practical mingde bilongen dingtang. Uni giminsa ripengrang, na·a pangnan chi jroako ranta ka·genchimode na·a chi jrona changgen. Uandake na·a pangnan na·a English-ko aganna ranta ka·genchimode na·a English-ko man·aigen. Guarantee on·enga na·songna, jagittamon jabrion na·songni English aganani bilongen dingtangbagen. Bilongen improve ong·bagen. Bilongen improve ong·bagen. Dakoba salo na·song minimum 15 minutes to 20 minutes-kode na·song somoi on·na gita nanggen. Then the last tips ian ripengrang, last tips de focus on fluency, not accuracy. Focus on fluency, not accuracy inemna agangenchimode, nang·ni agana man·aniosa na·ara focus ka·bo aro ukosa na·a dal·e ra·bo. Accuracy means the perfection. Correct ong·gipa, ekdom correct. Uano na·a focus ka·nabe. Iako maina aganenga ripengrang. Na·song, for example, da·o na·song perfect English-ko aganatna man·na na·song ranta ka·naba dongamo. Ino na·a focus ka·genchimode na·a je nang·ni man·ako na·a aganatna pa·jawaha. Aganatna na·a kengnok, angni aganade correct ong·jawaha. Angni aganade mistake ong·gnok. Nemna na·song kengnok, na·song accuracy-na focus ka·genchimode, na·song perfect level-na na·song focus ka·genchimode, na·song ia gisiko doubt ong·gnokmo. Angade, angan dake aganatgenchimode ia ong·janaba donga. Nemna na·song gisiko kene donggnok. Ripengrang, darangan perfection-onade tarake re·baja ripengrang. Changsano perfection ong·e an·ching aganna gita man·ja. Uni gimin na·a jeko man·a uko na·song aganbo. Na·a mistake ong·naba donga, mistake ong·janaba donga. Uasa nang·ni confident level-ko bariatgen. Na·a fluency-o focus ka·genchim ong·ode na·a, means de na·a ong·oba ong·jaoba na·a agan joljolna na·a ranta ka·na gita nanggen. Skanggipa na·a fluent ong·bo, automatically perfection will follow you. Skanggipa fluent nang·ni agananio na·a fluent ong·genchimbode perfection de automatically nang·ko ja·rikaigen, accuracy de automatically ja·rikaigen anga aganenga ripengrang. Uni gimin ripengrang mistake ka·na kenabe, fluent-osa focus ka·bo. Ia tips-kosan anga on·na gita namnika. Angni tips on·giparang anga ia personally an·tang chagronge nikgipasa. Haida banobarangde ong·janaba donga. Na·songba, na·song an·tangtang jeko ranta ka·engachim uko ranta ka·e dongbo mo. Dakoba anga angni ma·siakosa, anga angni uiakosa na·songna aganatenga. Daiamina na·song iako ranta ka·genchim ong·ode na·songnan bilongen namgipa ong·gen mo. Daiamina ripengrang video de iasan. Na·song sakantikon mitela, daiamina subscribe, like, share ka·na gualpanabe. Daiamina na·song sakantinan anga all the best-ko on·atna gita namnika, all the best, aro pangnan ka·dingsimede dongbo, daiamina bye bye.